wngkha thanai 12 tarikh o ang kaisa press release rikha je Bangladesh ni illegal migrant rok oro phaimani no twiwi kaisa press meet rimani. Obono bibhinno potro potrika, electronic media rogo kakha ebong national paper rogo kakha. Kintu khoroksa borok Sadhan Moni Chakma hinwi Raisabari ni bo social media o omono Chakma rokno target khlaiwi omo press statement rijago hinwi je wngkha khaimani, aboni against o ang tini oro West PS o phaiwi wngkha khaipaikha, kaisa FIR khaipaikha. Karon ani je press release o ang kunu jati ba jonogosti ba dhormo no twiwi ang aro kebono press release o saya. Ekai bo kintu saka je aro Chakma rokno target khaiwi. Kintu Chakma ni proti ani kunu kok kwrwi. Jara Bangladesh ni Parbotto Chattogram ni jara ADC elaka o je phaikha, ebong bobo bisi rogo hapkha, obo specific ekdom details reliable source tei report mamani pore no ang ani press o release khlaikha. Hikai oboni pore no bo kisu aroni jubok Sadhan Moni Chakma bo social media o ani against o khaikha, ani against o khaiwi ani political career no nosto khainani chesta khlaikha, ebong aro Chakma youth rokno aro bibhinno soitan rokno twiwi bo ano hoito bobishoto bwtharnani ekta target khlai mano. Hikai obono simiya, bo je Chakma rok je ang je target khaio, abo borokno bo mankha. Hwnkhe ano kaisa communal political leader hisabe bo lukurokni bwskango tubunani bagwi bo chaitogwi tongo. Hwnkhe omono no tini ani kha dumano tini swiwi yakowi, ebong bo je Facebook o je rimani a kokthai rokno ebong UR number rokno riwi yakoi chwng tini kok khaikha ani PS bo phaikha, Asit Das bo ani logi phaikha, ekai chwng oro tabuk FIR khaiwi je OC saheb bai kok rok salai akoi chwng nokhorkha. O je Tiprasani bisingo Chakma, Debbarma, Reang, Jamatia, omtwi khe kaisa communal tension sristi khai oro danga da phnang mano, aborok bongni target tong mano. Eka omo to kubui kok. Ang Sadhan Moni Chakma no sanai bo proof khaitun, jeta ang je village committee o Parbotto Chattogram borok hapkai hinmani, aro je kwrwi, bo abo proof khaitun, ar Parbotto Chattogram o to sudu Chakma simiya, Tripura tongo, aro Bom tongo, Marma tongo, tarpore Mokka, tarpore khe Khiyang tongo, eka khe Murung tongo, ba omono kari kwbangma jonogosti borok tongo. Ang to particular kuno ekta jonogostini biruddhe saya, kuno dhormoni bepare bo ang saya, ba kuno basa basini biruddhe bo ang kok saya, ani press statement o, obo to jotono nukha. OC saka omono je nangmani yapri ain twi bo romnai, ebong bo khub wngkok khaikha, ebong loge loge no bo omono ang bini chamber o tongsanino bo bini uccho moholo bo rohorkha, ebong bo tini o copy, chwng oro copy bo OC no rohorkha, ebong Dhalai ni SP no bo rikha, aro DGP no bo chwng oro copy rijakha, ebong itimodhye no bo abono photo bui forwarding khaina suru kha.